...dai per me ...dai mi to' Tu potevi scrivere sei né E te E te E non penso che sta sola Solo? Oh, sola, sola E si fa il lunghe lì Oh, ti sei di chi? Sola, è riferita a lei E penso che ora sia sola Allora, non salaci, non si fai sta una Allora, salaci, vai, salaci E questo è già un corso. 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 E questo è già un corso.